Yua anŭn mông anai, tlam anai, hrơi anai kâo mơi hmâo mơđung tơlơi yet lĕ, abih bang met wa ƀôn sang kơkuh lŏm tar ƀar anih ta ƀă plơi. Ƀing ih hmâo sem lăng, kâo mơi mơdah grăp hrơi mông, ƀing sem lăng hơdră. Pul đưm đă ră hlâo truh tar anai, yua hơget ñu hil, Yuan kơnuk kơna Yuan ñu hil ƀu mă. Ñu tŭ arăng laĭ mơnuih Fulro. Tui pô hră Fulro anai hiư̆m pă, tơbiă ră pơ tơ ñu hmâo tŭ pô hră Fulro anai, tơ pô pliăng tơlơi Yuan hiư̆m ñu. Hlơi tŭ pô hră Fulro. Anŭn kơnh kơ mơi lĕ. Truh ră anai dơ̆ng, ayŏng adơi ah plơi pla, ñu yă lă, lĕ kơ abih bang ta lĕ mơnuih Đêga, đaŏ kơ Đêga lĕ đah. Mơsĕ tơlơi mơ̆ tơlơi đaŏ Đêga hăng Fulro anai ñu pha ria mơ̆, ñu hmâo pha ria ôh. Đêga lĕ jing kơ ta pô, pô mơnuih Đêga. Ta ƀu djơ̆ mơnuih dân tộc Kinh ôh, ta lĕ mơnuih tập trung tơm ƀuai ñu djuai ania lĕ yua sa boh Đêga. Anŭn Đêga anai bruă hơget ñu kiăng. Tơ ƀuh yơh. Đêga lĕ ñu kiăng mơnuih kual hơjăn, kiăng tui ƀơ̆ng mơ̆ng đưm ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Hlâo dih anai krŭ đưm mơ̆ng phŭn hlâo dih rơnŭk Bajaraka. Kiăng đa Bajaraka kơ dŏng mơnuih Fulro. Hơnai tui ta ƀuh hơnai lĕ Fulro hơnai ñu. Ñu hmâo lĕ đe truh Fulro. Kơ ñu yap tah anai, ñu lĕ Đêga dơ̆ng yơh. Samơ̆ kơ tơ Đêga hoặc kơ tơ Fulro anai lĕ, ñu ƀu thâo ôh. Hơget Đêga. Ñu ƀu thâo ôh ta pô yơh mơnuih Đêga. Đa ƀuh ñu lĕ đaŏ Đêga lĕ. Đa đaŏ Fulro lĕ, đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ prăk tui hlơi ñu lĕ kiăng hiăp ƀu yơh. Anŭn arăng nao ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng tơña tơ ñu, tơpul mă bruă, ñu ƀu thâo lĕ kơ arăng ôh. Hiư̆m pă ơi khua ta đưm đă ră hlâo dih rơnŭk ơi Bham Ñuôl, lĕ truh ơi khua Viêm Thom kơ Kơsor, tơ ñu mơjih hĭ. Hơget ñu ngă, mông ñu tơdip. Anŭn tơlơi anai lŏm mơi brơi ih sem mơi hmâo pô hră ƀiă răk tơlơi Yuan. Pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi tum klum. Phŭn kha ñu pă biă. Yua hơget ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng Yuan. Yua hiư̆m ƀơi. Hlơi brơi ta krŭ. Hlơi djru tơm mơnơ̆ng mơnuă ta. Hlơi pŏk pơjơlan ta kiăng ta thâo kăl hơjăn. Anŭn yơh mơ̆ng anai mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ta lĕ anai lĕ jing tơpul Prăng ñu trŭn ta hlâo dih. Pô pliăng ñu lĕ Fulro anai lĕ, ñu lĕ anai met wa. Fulro anai lĕ ñu yap Mặt trận Thống nhất Đấu tranh của các sắc tộc bị áp bức. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh. Hoặc Fulro ñu sa đôč. Anŭn čih đah đŏk lĕ ñu lĕ Fulro. Tơ anŭn. Yua kơ lĕ tơm djuai ania mơnuih arăng tŭ tŭ juă. Leh tơ̆ng pơkơdơ̆ng, anŭn ñu yap áp bức anŭn tức là Fulro. Pô hră Prăng anai met wa, ƀu djơ̆ Prăng anai dih ôh tơlơi Prăng. Những người đàn áp, áp bức. Anŭn kơ tơ lĕ Fulro. Anŭn mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh mơi sem lăng hơdră hiư̆m pă phŭn kha, leh tơ̆ng pô hlơi pơjing prŭn bruă jing Prăng ñu trŭn pơta. Lu ñu ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta phŭn kha lĕ. Yua ƀing ñu mơ̆, kơdrĕč lĕ kơdrel kơ ƀing ta. Yuan yua biên giới cột mốc. Ta đưm đă ră hlâo dih. Ta hmâo phŭn kha ta leh. Ta dŏ mơ̆ng ñu yua vùng rŏm, vùng sâu, vùng xa. Ană ƀôn sang ta kiăng hơdip kual hơjăn. Ta hmâo liên quan lŏn bất cứ lŏn čar pô hlơi ôh. Blung hlâo hiư̆m pă, Prăng, Čam, kiăng Čam lĕ hiư̆m pă. Anŭn kah, ană ƀôn sang, Bajaraka anŭn. Čam lĕ tơm rơnŭk leh, đưm đă hlâo lĕ yua kơ bơnai mơ̆. Ih ƀuh yang plư. Čam đưm ta hăng hlâo lĕ yua lah lu mơnuih tui ta ƀuh ră anai ră ruai mơ̆ng tơlơi yŏng lịch sử lĕ lĕ hơdră. Pap ñim pap. Hơdră kơ tơlơi hơdip pôl djuai mơnuih ră anai ñu lăi liên minh, ñu yua chính trị, quân sự các, ñu yua sắc tộc cao nguyên, Trung phần, Champa, ñu yua tồn tại năm 1964 đến năm 1992. Ñu yua tổ chức này chủ trương đấu tranh cho quyền tự quyết của các sắc tộc, ih ƀuh. Anŭn kiăng tự quyết ta pô ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng git gai ngă sat wai lăng ta pô, ta tự quyết kiăng lŏn čar ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi jing lĕ ôh ta ôh. Samơ̆ đối với Yuan anai hiư̆m pă. Ñu kiăng ngă tôm klôm ta mơ̆ đảng Cộng hòa, ƀôdah đảng Dân chủ, ƀôdah đảng Cộng sản, tơ ñu kiăng lợi dụng sel sel. Anŭn yơh ƀô̆ tŏng ñu yua, tơmil ñu anŭn lĕ, abih bang mă bruă anŭn lĕ jing arăng ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, jing ƀu găl ôh. Anŭn ñu lĕ ta anai lĕ đấu tranh bất bạo động. Bất đồng kơ ta ƀu kiăng pơrŭng, ta ƀu kiăng pơrka, ƀu kiăng ngă kơ arăng, ta kơnơ̆ng pơdah hăng tơlơi geh găl. Bất đồng jing ta ƀu pơrŭng tơ yơh. Phrâo anai đôč 2001 anai ta pơrŭng, ta ƀuh. Ta nao lĕ ta nao ur krao, ƀu hmâo djă thŏng găk mơ̆ kơt ôh, ta nao pơdah. Laih lŏn ala anai thâo. Ta dŏ hăng Yuan anai sui laih Yuan tŭ juă ta. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn ñu čih viết tắt anai kơ ta, tơlơi čih viết tắt, tơlơi mơdah thu đung hăng tơlơi dân tộc tự quyết anai lĕ. Ta kiăng ñu iâu tơlơi kiă kê kual hơjăn. Ñu iâu pih pang bruă hăng pul djuai mơnuih tui duah kiăng kiă kê kual hơjăn. Của các sắc tộc ñu iâu thiểu số thực hiện chiến tranh ñu iâu du kích ñu iâu để ly khai vùng Tây Nguyên khỏi lãnh thổ Việt Nam. Ƀu kiăng mŭt tơma hăng lŏn čar Việt Nam ôh. Kiăng ƀơi anŭn phong trào Bajaraka. Anŭn Bajaraka năm 1958. Tơlơi anŭn phong trào Bajaraka anŭn hmâo tŭm djuai ania. Ñu hmâo pă djuai ania. Bahnar, Jrai, Kơho, Rade. Pă djuai ania anai. Yua anŭn ñu tŭm pă djuai ania anŭn lĕ ta ƀu kiăng ôh. Kơpul Yuan hăng plư lĕ tơ ñu pih ƀôdah Bắc Nam sĕ sơ luč tơ ñu. Lăm truh pơ lơ 1 blan 5 thun 1959, pap ñu 58. Ñu iâu hmâo ƀiă mơnuih trí thức, ñu iâu người Thượng, đứng đầu là Y Bham Êñuôl, người Ê Đê, thành lập Bajaraka, tổ chức này chủ trương đấu tranh bất, ñu iâu bạo động, yêu cầu chấm dứt mọi chính sách phân biệt đối xử đối với các sắc tộc thiểu số. Bajaraka là chữ viết tắt tên bốn dân tộc yêu cầu tại Tây Nguyên. Ñu iâu Bana, Jrai, Rade và Kơho. Pă djuai ania anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta hơdip hăng kơnuk kơna Yuan, ñu ngă kơ ta. Mơ̆ng hlâo dih laih ta ƀu kiăng ôh. Ñu tŭ juă. Laih dơ̆ng prai lŏm ta tơlơi ngă sat ană ƀôn sang Dêga ta mơ̆n ƀă. Anŭn wai mơdah anai lĕ yua dah lu ană mơ̆n ayŏng adơi ană čô ta anai lĕ ñu lĕ ta ngă mă đôč ƀu hmâo phŭn kha ôh. Ƀing hmâo yŏng lịch sử ta. Ƀing dah hmâo boh hră ta. Ta hrăm tơ kơ arăng hmâo boh hră Yuan, hmâo Yuan trŭn ta, ta thâo boh hră Yuan. Ƀu djơ̆ Yuan trŭn ơi yă đưm đă hmâo Yuan trŭn ăt ta hmâo boh hră mơ̆n. Či ƀơi boh hră ta, boh hră ta hmâo ră tơm laih. Tơdah ta hmâo boh hră anŭn, hiư̆m pă hmâo tơlơi hơdip lĕ. Prăng trŭn pơ ta Prăng, tâo pơ ta boh hră Prăng. Ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ chữ anai, chữ Latin anai, boh hră anai. Ră hrăm ta ơi yă đưm đă hlâo, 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 hlâo kơ anŭn anai ƀu djơ̆. Truh pă ñu lĕ hmâo pă djuai ania anai pơdah dơ̆ng. Lơ 25 blan 7 thun 1958. Bajaraka anai yơh, mơit hră truh đại sứ ñu iâu Pháp, tòa đại sứ Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc tố cáo những hành vi phân biệt sắc tộc của chính quyền Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆? Rơnŭk anŭn lĕ thời, anŭn lĕ thời Cộng hòa, yêu cầu các cường quốc can thiệp để người Thượng được độc lập. Tơlơi arăng iâu mơthưr pih pang prăk kiăng kiă hăng čăl kual. Ñu iâu độc lập anŭn. Rơnŭk anŭn, rơnŭk lăm 59 anŭn. Lơ 25 blan 7. Ñu iâu ngày 25 tháng 7 năm 1958, Bajaraka gửi thư đến Tòa đại sứ Pháp, Tòa đại sứ Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc tố cáo những hành vi phân biệt sắc tộc của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, yêu cầu các cường quốc can thiệp để người Thượng được độc lập. Nhiều. Trong khỏi Liên Hiệp Quốc, bah, pap ñu mĭt wa. Anŭn tơlơi mơdah pih pang bruă anŭn Liên Hợp Quốc wơ̆t Hoa Kỳ kiăng mơthưr tar ƀar lŏn ala kiăng mơnuih ƀôn sang kual hơjăn. Rơnŭk kơ kual hơjăn. Yua anŭn truh thun rơnŭk Y Bham Êñuôl ñu rơngiă hĭ laih, lĕ kiăng ƀu tlôn dơ̆ng. Mă thom kơ kơsô ñu tơbiă rơčat tơngao, hiư̆m pă. Tơm hră Y Bham Ênuôl, ĭt hră ñu iâu giao ủy quyền, brơi kơ Ksor anai yơh. Ñu mơdah djăp čar. Ñu nao hiam čar Prăng, čar Rôm. Lu čar mơkăn dơ̆ng. Anŭn lu kơ tơlơi thắc mắc ayŏng adơi ƀôn sang. Pơtô čar Mi yua kơ tơ ƀu pơdah čar Mi. Ƀu djơ̆ ƀu pơdah ôh. Čar Mi lĕ ñu kơnơ̆ng thâo pơhiăp, ñu thâo mơ̆ bằng chứng ôh. Yua dah rơkăng tơlơi hrăm ar anai dih lĕ tơbiă Prăng. Anŭn ơi khua nao pơdah pơ čar Prăng dih. Brơi tŭm klum kơ truh kơ tar anai kơ rĕ mơ̆n. Mi lĕ ñu thâo ƀuh ôh, ñu hmâo kăng kơdrĕč lŏn čar ôh kơ ñu, ñu kơnơ̆ng nao pơ trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư tơdih đưm đă hlâo dih ñu kiăng yua iâu ñu nao lĕ, ñu blah lĕ, yua Yuan iâu. Čri ta ƀuh mơ̆ iâu, ta iâu mơ̆. Mi ta ƀu iâu, Prăng ta ƀu iâu. Yuan iâu. Yuan mơ̆ iâu, Yuan mơ̆, Yuan iâu lĕ ñu brơi Čri ta pơkiaŏ đuaĭ Mi ƀu yơh. Ta abih phung djuai mơnuih ta tŭ ơ sel. Yua či ƀai ñu soh tơlơi phiăn Mi, ñu tơlơi soh, ñu trŭn, ñu tơpăt lĕ lĕ. Ñu rŭt hăn ñu pô. Yua soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Či ƀai soh. Ñu pơdjai ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn, năm 68 anŭn. Ƀu mơ̆. Tui yŏng lịch sử lĕ năm 68, pă Yuan ñu ngă mơneč. Anŭn ñu brơi ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ kĭ. Yua hmâo čih kĭ ană Đêga, Đêga ta kah. Yua anŭn ƀing Mi ñu rŭt, ta hmâo čih kĭ ană ƀôn sang Đêga ta ñu ƀu rŭt ôh. Mơ̆ng rŭt tam yơh, mơ̆ng anŭn mơ̆ cộng sản lợi dụng, mơ̆ng anŭn ñu tấn công ñu blah. Ñu ngă ñu lĕ ñu hmâo chiến thắng mơ̆ lĕ tui. Chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh. Ƀu djơ̆ yua lĕ đuaĭ yua kơ ñu blah ôh mĕt wa. Tơlơi tui anai tui yua kơ ană ƀôn sang Đêga ta kĭ mơ̆. Pơkiaŏ đuaĭ hĭ lĕ soh tơlơi phiăn pơdjai ană ƀôn sang ta lu. Anŭn tơlơi djai hiư̆m pă năm 68 anai thâo mơ̆. Tui hăng yŏng lịch sử ta ƀuh lĕ. Yuan lĕ ñu hiư̆m pă ñu mčur, mčŭk mčur ană ƀôn sang Đêga ta. Nao mă wĕ mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam Mi rŭt yơh. Anai yơh. Ñu nao mơnơ̆ng dua tlâo čô đôč kiaŏ tơ ƀơi anŭn. Kiaŏ pơnah hĭ Mi kơ ƀu dŏ. Blang kôih kơ anŭn. Pơnah. Djă phao pơnah Čri ta anai djă kơdô, djă kơsăk, djă kă, kă rêu, tăm đai năt đa prŏng nao pih. Ƀudah ƀu pơnah ñu pơnah nao nao ƀing Mi, ƀing ling kơhan hiư̆m pă. Ƀŭk Mi pha pơnah yơh. Pơnah hiư̆m pă djai wơ̆t ană ƀôn sang. Mơ̆ng djai ană ƀôn sang anai yơh, ñu mă ngă miu kơ anai yơh, ñu lĕ Mi soh tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ƀu yơh. Mơ̆ng anŭn Mi kơ rŭt yơh kơ soh. Djơ̆ sa rŭt anŭn rŭt hmâo yŏng čơ kĭ tơ mơ̆, tơlơi yơh tơlơi anŭn dơ̆ng. Čơ kĭ ană ƀôn sang ta mơ̆, pô djă bruă phŭn dih. Kĭ ƀu kiăng Mi dŏ ƀơi anŭn, yua anŭn kơ rŭt. Ƀu djơ̆ thua, yua rŭt yua kơ tơlơi phao kơtuang ta ñu, ñu hmâo phao kơtuang, ñu thua lĕ ƀing Yuan anai ƀuh yơh. Tăp năng nao djă pơmông ñu lĕ, pơdŭ pơphao ñu lĕ. Trung Quốc djru ñu abih mơ̆ pơphao kơtuang ñu hmâo dơ̆ng tah. 12 hrơi blah. Pă miền Bắc dih. Tan tanh abih leh. Ñu anai yua mơ̆ng kĕ anai yơh. Ñu brơi ñu ƀing arăng pơnah djai ană ƀôn sang ta mơ̆ng anŭn arăng rŭt klĕ, arăng lĕ arăng soh ƀu yơh. Mi lĕ arăng iâu klĕ brơi soh rŭt klĕ lŏn čar. Anŭn anai ră anai ƀu hmâo pha ria lŏ mơ̆ ñu kiăng Mi mơ̆ pơngă dăng ta pô. Ră anai ih ƀuh mơ̆, tơlơi pơtuh ñu lĕ Pro, ngày 11 tháng 6 vừa qua 2023 lĕ, ñu lĕ ta khủng bố dơ̆ng, ñu găl mơ̆. Ƀu găl ôh. Ƀơi anŭn mơ̆ng anai yơh, ñu djai ană ƀôn sang ta ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng arăng yap tơlơi anŭn, jing ñu, brơi ñu đuaĭ lĕ lŏn čar ñu pô. Ta ƀu kiăng rŭng tơ ñu ôh mơ̆ anai pơtăp mĕt wa. Anŭn dah hơdră arăng hmâo leh, kơ tơlơi ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta kiăng hmâo rơngai mơ̆ng hlâo dih leh. Mơ̆ng 58 dih, kơ tơlơi rơkâo ta thành lập anai, lŏn čar ta pô, kiăng kual hơjăn. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang mơi tơlah čun tơm anŭn, anai hlâo abih mông leh. Sĭt nik ih lăng ka pơtôm nôm ôh, rơkâo ih lăng lịch sử Bajaraka, kơ tơlơi bruă mă, leh tơlơi krŭ lŏn čar, hlơi pơtrŭn pơta, leh dơ̆ng hlơi nao kăng lŏn čar ta. Hlơi mŭt nao hlâo, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta. Anŭn brơi sem lăng dơ̆ng kơ mơi mơdah mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp yơh.